kami dari kelas Kreativitas F. Perkenalkan, saya Livia Durafko dengan NPM akhir 309 dan rekan saya Purnam Bagus Lagi dengan NPM 042. Sandra Laura dengan NPM 138. Saya Adistia Yondriani dengan NPM akhir 326. Itu kan kamu. A few moments later.
udah pada tahu belum proses pembuatan pentol lisius? Menarik bukan? Untuk selanjutnya kita akan melakukan gelar produk di Dana UPN. Tungguin ya. Kak, mau pentol. Tahu variannya apa aja? Ini bisa dilihat ya, ini nanti ada yang ini 3 jamur, yang kecil-kecil ini 3 daging, terus yang satu ini pentol mercon, yang satu pentol keju. Yang paling best seller apa ya, Kak? Biasanya sih pentol keju, cuman kita ini lagi menyediakan campur ya. Berapa varian juga nih? Satu aja. Kalau untuk satu ininya 7.000. Oh, mau dong Kak, satu aja deh, kamu mau? Udah ada sambelnya juga. Kaknya mau sambel juga? Ya mau. Yang pedas apa ya? Dua-duanya nggak apa-apa deh. Jadi satu ya? Saus kacang. Ini Bapak tahu. Oh, ada saus kacang. Oh iya, ada saus kacang juga. Ya, nggak apa-apa ini. Boleh. Ya, Jadi satu ya, Kak? iya, jadi Jadi satu aja. Belum, Mbak Rifki. Makasih ya. Selamat datang kembali ya, Kak. Iya. Halo Kak. Iya. Tadi habis beli pentol lisius ya. Gimana nih? Udah nyobain kan semuanya? Untuk Udah. Boleh di-review dong gimana nih rasanya dari pentol lisius? Kalau menurut aku pribadi, ini udah enak dan juga packagingnya tuh bagus ya. Karena kalian pakai apa ini? Paper box, paper bowl. Ya, sorry. Kalau ini ada variannya juga banyak, jadi kita bisa merasakan banyak varian pentol gitu kan. Kalau menurut aku enak sih. Ratingnya Kak dong? Kalau menurut aku tuh ratingnya 8,5. Ya, makasih ya Kak. Iya. Ditunggu next belinya. Iya. Berapa ya Kak? Satunya 7.000. Kasih Kak. Makasih ya. Beli pentol ya? Iya, bisa tahu. Reviewnya gimana nih dari pentol? Overall rasanya enak sih kak. Yang aku paling suka itu yang rasa pentol mercon karena aku suka yang pedas. Untuk ratingnya dari 1 sampai 10 dari kakak berapa? Ratingnya 9,5. Kasih. Masalah.